Виҫӗ ҫул каялла Шупашкарта «Ҫамрӑк дипломат» проект пурнӑҫланма тытӑннӑ. Ҫак тапхӑрта унпа 10 шкул кӑсӑкланнӑ. Урӑх ҫӗршыв хутшӑнӑвӗсен Мускаври патшалӑх институчӗ ҫулсерен олимпиада йӗркелет. Вӑл пулас дипломатсене тупса палӑртма май парать. Ҫак кунсенче унӑн малтанхи пӗтӗмлетӗвӗ паллӑ пулнӑ. Дипломат пулас текенсен велосипед ӑсталамалла мар. Шкулта вӗреннӗ чухнех обществознани, ют чӗлхе, географи, право тата истори предмечӗсем еннелле ҫеҫ ытларах туртӑнмалла. Профильлӗ хатӗрленӳ умӗнхи тапхӑр ҫиччӗ саккӑрмӗш классенче пуҫланать. Тӑххӑр вуннӑ вунпӗрмӗш классенче вара профориентаци ӳркенмелле мар ҫеҫ. Программа темиҫе тӗллеврен тӑрать. Пӗрремӗш вырӑнта ачасене шкул предмечӗсемпе кӑсӑклантарасси. Вӗсене тӗнчери информаци уҫлӑхӗпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтараҫҫӗ. Кӑҫалхи тапхӑрта кӗретсӗр майпа тӗп хулари пӗрремӗш, иккӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш, 46-мӗш гимназисем, виҫҫӗмӗш тата 44-мӗш лицей, 24-мӗш, 40-мӗш, 59-мӗш шкулсем хутшӑннӑ. Олимпиада тӑваттӑмӗш гимназире иртет. Кунта ачасене харӑсах виҫӗ чӗлхепе калаҫма вӗрентеҫҫӗ. Ҫамрӑк дипломат клубра пирӗн ачасем 2013 ҫулта уже хутшӑнаҫҫӗ. Енчен те проектра ачасем малтан тӳлевлӗ хутшӑннӑ пулсассӑн, ҫак ҫултан пирӗн ачасем ҫак проектра тӳлевсӗр хутшӑнма пуҫлама пултараҫҫӗ. 2013 ҫултан пуҫласа паянхи куна ҫити илсессӗн 13 пирӗн выпускник ҫак Раҫҫей шайӗнче чаплӑ институт шутласа тӑракан МГИМОра вӑй хураҫҫӗ, ӑс-тӑн пуҫтараҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе конкурса хутшӑнакан вӗренӳ учрежденийӗсене ҫӗршер пин тенкӗ грант уйӑрнӑ. Ҫакӑ конкурсантсен йышне ӳстерме пулӑшнӑ. Малтанхи тапхӑрта 300 ытла вӗренекен эссе ҫырнӑ. Ӗҫӗсенче вӗсем мӗншӗн дипломат пулма шут тытнине уҫса панӑ. Вӗсенчен 10 ачана суйласа илнӗ. Чи пултаруллисем малалла тупӑшӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗнче шкул ачисем тест ҫыраҫҫӗ. Ҫитменнине кашнин хӑйӗн проектне хӳтӗлеме тивет. Малти вырӑна тухнӑ хастар ҫӗнтерӳҫӗ сертификачӗпе пӗрлех Австри ҫӗршывӗн тӗп хулине Венӑна кайма путевкӑна тивӗҫӗ. Унта вӑл дипломати академийӗн ректорӗпе Ханс Винклерпа тӗл пулӗ. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ хастарсем Мускав тата Мускав облаҫӗнче иртекен конкурссене хутшӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.